belai kirima sengsake haini hai nukjak phiuka diprasak khorok buini bere khorok sa theiwi changjaka malkhung derawe mohaino piaba o dera mung bahai khe dera kha tabok bo hono hana songlaibi maya kho driver ni simi kazak tei bebak nuknai sinai rok songlaibi maya kho mo bahai khe accident angmani klai kha bono teiwi no belai wana laijak wan sok laijak bahai khe hor nangkha bahai khe khamui thapla sakha kitcha phane songlaibi maya kho mohai no pate mung haini hai cha saldi hor ko thugo khoyer puro aguli ni simi khomulung nawo ki filmani jorawo tiprasa khorok buri kajak khoroksa langma sokha o malkhungni no nokphang mohai no nogui belai kheno khawo kha khamlaijak ma phani simi romoi jaiti gusti tei hasteni kwbangma tongko songlukurok haketabok songlajak mo pate mung bahai ke pate kha mo khamani mo accident nungmani abo bahai ke ingkha kitcha phano silaibi mania kho kaham ke hake jora sok bai ke siwi mannai de eba bofro siwi mannai bono no songlajak kha bisingo khubo teibo updates mana bagi kiringi tongdi Bureau Report I News Saya zaman potong Saya Malaysia. Ngakai je norok ni gari rok to tabo khamjak abo herok norok je accident ni puro gari rok kha kham khorok da basaka khor basaya khor basa toman nang gari bo sajona nin tak tamo ka nin kai Ngay tay tam rok kuri ni kraman nong yak mani rok mobile rok te bebak no yan mobile rok kuri katay je thunian rol bi ni to chen rok kuri nor ja ba hen puro sabo pai no khota pai khosa me arun borong apro ka nong gari ka hamno ma chen ni mukhe kisan na bo parane kumulong tam khai tong mana na tam rok khai to ang ko ya nai su samo ke cerai rok ka jakka cerai rok paru Saudara